there, baby. Yeah, whatever. Mateusz Klarach, 2 złote. Opisz swój pierwszy stosunek z chłopakiem. Powiedz, jak wkładać w odbyt mężczyzna z naciągniętą skórą, bo nie może zejść, bolało. Kolego, na to ci nie będę odpowiadał, to jest zboczone, to jest kolego zboczone, to jest w chuj zboczone, kolego, to jest w chuj zboczone. Co ty tam wypowiadasz? W chuj zboczone, kolego. Mogę wam tylko powiedzieć, że mój pierwszy raz, co miałem, nie bolało. Pierwszy raz, co miałem z chłopakiem, nie bolało. Pierwszy raz z chłopakiem, co miałem, nie bolało, widzowie. Pierwszy raz z chłopakiem, co miałem, nie bolało, widzowie. Pierwszy raz, co z chłopakiem miałem, nie bolało, widzowie. Ani jego, ani je. Szczęki łapkę.